said, get one swell today, Diamond Head. My sister said, she going cruise the beach, watch us shred. Out in the water, I saw my father. No drop in Bombay, he slapped your head. Simple kind rules. If you battle out, no act one fool. We no mind share, but if you get wise, I no care. Respect the continent, mostly we laid back. Aloha is easy if you try. Respect the uncles, always be humble. No more pilikia after that. Kanawai o Kanalu. Kanawai o Kanalu. Hawaii knows Kanaloa rules down below. Always give thanks. Malamatakai, know the ranks. Out in the Nalu, if you papalu, more better you stay there on the sand. Now you know the law, no forget bra. Kanawai o Kanalu, ke pau. Cada vez que me mira yo me derrito. Pierdo la razón poquito a poquito. Pero siento que él tiene un presentimiento, que todo lo que le he dicho no es más que un cuento. Y ya no sé qué hacer, me voy a enloquecer. Quiero ser su mujer. Y ya no sé qué hacer, está el mundo al revés. El que se enamora de esa señorita es porque no sabe que ella está loquita. Es una mentirosa, pero está preciosa.
sí,